Kei te ngana mātou ki te whakamaroke i ō mātou kākahu. Anei tētahi taputapu hei āwhina i a koe te kapo i ngā tohu huarere o te rā. Anei ngā rauemi. He pūrere tā hei tāngia te whārangi nō te pae tukutuku. Me hanga rānei i tō ake mā te pepa kāri, pepa mārō, he taupoki kōhua, he kutikuti, pene rākau karakara, he pene rākau, he rākau kāpia, ā, he pine. Tuatahi, tikina te tātauira kei te pae tukutuku darwinandnewts dot com. Kātahi ka karangia. Mehemea ka hanga i āu ake, tāngia te rā, he kapua, te hau, marangai, whaititiri, me te uira, ā, tapatapahia. Mā te taupoki kōhua, tāwhaitia tētahi porohita nui. Tāpiringia ngā kāri ki te tapa o te porohita. Ka pai e hoa mā! Pōkaina he puare mā te pene rākau ki waenganui i te porohita, ā, werongia ētahi anō ki ngā ringa tohu e rua. Tāpiringia ngā ringa ma te pine, ā, hurihia ki te huarere e tika ana mō te rā nei. Ka pai! Nā, e whiti ana te rā, e pupuhi hoki te hau! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.